Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó. Dernier projet de budget sous Patrice Talon. Le Bénin se dote d'une enveloppe de 3 783,984 milliards de francs CFA pour 2026. Nyɛ wɛ wlán, mi vɛ́ dó ato ɖó mǐtɔn. Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn Étɛ́ngbí wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖo tíntínmɛ ɖɔ jí kwɛ́zínkan gǔdo tɔn e jí wɛ Benɛ́ to mǐtɔn ná nɔ ɖo Patrice Talon sín hwenu ɖo xwe e mɛ mǐ ná byɔ́ din é, é wɛ nyí lǐva 689,93 ǒ jɛ jí é nú xwe e mɛ mǐ ná byɔ́ din ɔ́ lóo, bɔ Le Télégramme, Étienne Houessou tɔn ɖɔ mì wɛ ná kɛ nu d'é wú, bɔ L'Autre Quotidien étɔn égbé ɖɔ projet de loi de finances 2026, 3 783 milliards de francs CFA pour poursuivre la transformation économique et sociale. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, L'Autre Quotidien étɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ jí akwɛ́zínkan jí Benɛ́ to mǐtɔn ná nɔ xwe mɛ mǐ ná byɔ́ din ɔ́ wɛ nyí lǐva 689,93, bɔ è nǎ dó gbɛ kan dó ajaxuzu nú akwɛ́zínkan Benɛ́ to ɔ́ tɔn kpódó alɔ dó to sín akpáxwé kpán, bɔ L'Autre Quotidien étɔn égbé dó zǒgbéjé. Quotidien Le Meilleur étɔn égbé wɛ ya, é lɔ kɛ nu d'é wú. Le Béninois Libéré, Aboubacar Dakou tɔn étɔn égbé, é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́, akwɛ́ énɛ́ ɔ́, 62% jí é wɛ è sɔ́ dó akpá e nyí alɔ dó to sín akpáxwé, bɔ Le Béninois Libéré étɔn égbé, é ɖɔ mì wɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ bɔ toví e mi, mi ná ɖó mɔ jɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé dandan. Tóɖómǐtɔn Le Routier étɔn égbé wɛ ya, é lɔ kɛ nu d'é wú. Projet de loi de finances 2026, un budget de près de 4000 milliards de francs CFA pour le Bénin. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Routier étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì wɛ ná gba jɛmɛ, bɔ Quotidien L'Observateur étɔn égbé wɛ ya. Info Matin étɔn égbé, é lɔ kɛ nu d'é wú. Loi des finances 2026, un budget de 3 783,884 milliards introduit à l'Assemblée nationale. Info Matin étɔn égbé é wɛ ɖɔ mì wɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Le Potentiel étɔn égbé wɛ ya. La Cloche lɔ xo gan tɔn gblangblangblangblangblan ɔ́, bó ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn é nɛ́. Fraternité étɔn égbé, é lɔ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì wɛ ná gba jɛmɛ ɖɔ akwɛ́ e ná zán é ɖe ɖo xwe mɛ mǐ ná byɔ́ din ɔ́, é yi jǐ kpɛɖé hú é zán wɛ mǐ ɖe xwe mɛ mǐ ɖe din ɔ́ lóo. Fraternité étɔn égbé, éyɛ́ kɛ nu d'é wú. Projet de loi de finances, gestion 2026, 3 783,984 milliards de francs CFA contre 3 551,5 milliards francs CFA en 2025. Fraternité étɔn égbé é wɛ ɖɔ mɔ̌ nǔ nyí gbɔn, bɔ mì wɛ ná dó zǒgbéjé wěmaxɔmɛ bíbɛ́ xwe mɛ tɔn sín ali nu ɔ́, acɛkpa ɔ́ ná ji ɖe. Yě mɛ e nyí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ jokóxó ná acɛkpatɔ́ lɛ́ɛ é, yědɛɛ ná húzú aja ɖo xwe mɛ mǐ ɖe din ɔ́ lóo. Soleil Levant étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú. Rentrée scolaire 2025-2026 au Bénin, le gouvernement garantit le versement des AME. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Soleil Levant étɔn égbé é wɛ kɛ nu d'é wú, bó ɖɔ mì wɛ ná gba jɛmɛ, lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Tóɖómǐtɔn La Cloche étɔn égbé xo gan tɔn gblangblangblangblan ɔ́, bó ɖɔ rentrée académique 2025-2026, les dispositions pratiques et rassurantes de l'effectivité. Nyɛ wɛ wlán ǎ, La Cloche étɔn égbé é wɛ dó zǒgbéjé lo tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́. Tóɖómǐtɔn L'Info Matin étɔn égbé ɖɔ jí année scolaire 2025-2026 dans le jour, une journée de réflexion pour outiller les enseignants. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Info Matin étɔn égbé wɛ kɛ nu d'é wú ɖɔ wěmaxɔmɛ bíbɛ́ xwe éyɛ́ mɛ tɔn din ɔ́, ɖo zǔtókpɔ́n mɛ dɔ̌n è sɔ́ azǎn ɖokpó ɖó te nú yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ dó lin nǔ kpɔ́n dó alɔkpa e jí yě ná nɔ lo ná wa azɔ̌, bɔ xwe ɔ́ ná jɛ hǔn gbe, bó ka ná jɛ gan gbe é, yě ná lin tamɛ dó énɛ́ wú, bɔ Info Matin é tɔ́n égbé, é ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ́ mɛ nǔgbó dódó. Quotidien Le Meilleur é tɔ́n égbé ka ɖɔ jí rentrée scolaire 2025-2026, le gouvernement dote 190 800 élèves de kits scolaires. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Quotidien Le Meilleur é tɔ́n égbé, é wɛ wlán ɖɔ jí wěmaxɔmɛ sín ali nu xwe mɛ din acɛkpikpa ɔ́, é ɖɔ mì ná dó ajɔ vǐ e nyí 7,62,900, è nǎ dó ajɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ azɔ̌wanú è nǎ mɔ lo ná dó bɛ́ wěmaxɔmɛ ná yi, bɔ Quotidien Le Meilleur é tɔ́n égbé, é ɖɔ mì yɛ ná dó zǒgbéjé, lo ka ná tínmɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ bɔ toví e mi, mi ná ɖó mɔjɛmɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé dandan tóɖómǐtɔn. Quotidien L'Observateur é tɔ́n égbé lɔ dó zǒgbéjé rentrée académique 2025-2026, 190 800 élèves béninois bénéficient des kits scolaires. Quotidien L'Observateur é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Le Routier é tɔ́n égbé ɖɔ jí wěmaxɔmɛ sín ali nu énɛ́ ɔ́, acɛkpikpa ko ná jiɖe yě mɛ mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu lóo. Le Routier tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì lɔ ná kɛ nu d'é wú, cóbɔ Soleil Levant, Amoussa Fataou tɔn é tɔ́n égbé lɔ kɛ nu d'é wú. Lancement officiel de la distribution des kits scolaires, un acte fort du gouvernement Talon pour encourager la scolarisation des enfants. Soleil Levant é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì lɔ ná kɛ nu d'é wú ɖo sɔ́mi sɔ́mi sín ali nu din ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí dɔ̌nkpɛvú wínnyáwínnyá Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ yědɛɛ ɖɔ mì ná sú akwɛ́ e nɔ sú dó togbá mɛ hwɛ̌ có nɔ nyí alɔ sɔ́ dó jǐ tɔ́ é, è nǎ sú nú Romuald Wadagni. Azǎn yɔ̌yɔ́ ɖé tɛ́ntin ɔ́, yě mɔ livi ɖokpó ɖokpó 30 ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé, bɔ Le Matinal é tɔ́n égbé kɛ nu d'é wú. Campagne Je donne pour Ro pour la caution à la présidentielle de 2026, plus de 30 millions mobilisés pour Wadagni. Nyɛ wɛ wlán ǎ, Le Matinal é tɔ́n égbé wɛ wlán. Le Potentiel é tɔ́n égbé ka yí gbe ná, bó ɖɔ clôture de la campagne de mobilisation de la caution de candidature du candidat de la mouvance Carton plein, Wadagni reçoit plus de 30 millions francs CFA en 24 heures. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Le Potentiel é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú. Fraternité é tɔ́n égbé lɔ dó zǒgbéjé. Grâce à la plateforme Je donne pour Ro, 13 000 jeunes mobilisent en 24 heures plus de 30 millions pour la caution de Wadagni. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Fraternité é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ka ná gba jɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn. La Cloche égbé tɔn wɛ wǒ gan tɔn gblangblangblangblan ɔ́, bó ɖɔ Dantɔkpá sín axi ɔ́, è nǎ ɖe sín fí e é ɖe nɛ́ é, é nyí nǔ e sɔ́ wɛ è ɖe ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé é, ajo ko ɖo gbe sɔ́ wɛ lóo. É ná La Cloche é tɔ́n égbé wɛ wǒ gan tɔn bó ɖɔ mì ná dó zǒgbéjé. Transfert du marché international de Dantokpa, le pari prend tout son corps. Nyɛ wɛ wlán ǎ, La Cloche é tɔ́n égbé, é wɛ ɖɔ mì yɛ ná kɛ nu d'é wú, lo ná gba jɛ́ mɛ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn. Info Matin é tɔ́n égbé ka ɖɔ jí candidature de Wadagni aux présidentielles de 2026, fin annoncée de carrière politique pour Djogbénou. Kanbyɔ́ xwé wɛ Info Matin é tɔ́n égbé sɔ́ dó nu tɔn. Alɔ sɔ́ dó jǐ Romuald Wadagni tɔn ɖo togánɖuɖu sín akpáxwé nú xwe 36 gɔ́ din ɔ́, hwevɔ́nɔ mɛɖaxó Joseph Fífámɛ Djogbénou tɔn ɖo toxóɖɔ sín ali nu ɔ́, é jɛ́n ko ná é nɔ kanbyɔ́ xwé wɛ Info Matin é sɔ́ dó nu tɔn, lo kanbyɔ́ nǔgbó dɔ́dɔ́ tóɖómǐtɔn. Palabre Quotidien, Claude Adjékpa tɔn ka ɖɔ jí délocalisation du marché de Dantokpa, une étape cruciale vers la modernité. Nyɛ wɛ ɖɔ ǎ, Palabre Quotidien, Claude Adjékpa tɔn é tɔ́n égbé wɛ kɛ nu d'é wú. Nǔvɔ́nú ayǐzɔ́nú bɔ é ɖɔ kɔn wɛ é kɔn. Emmanuel Agbodjélo é wɛ nɔ mɔ jí, gbɛví Gildas Hɔnfɔ é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bó nɔ ní yi sɔ. Xóta lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ta yětɔn ɖóɖó é ɖíe. Xóta lɛ́ɛ, è ɖǒtó zǎnzǎn lɛ́ɛ bǐ. Xóta lɛ́ɛ, nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ wlán é, ɖo xó ɖɔ nú wɛ kɛ́tɛn Diaspora FM jí. Mi nú ma ɖǒtó.